Arikugambaho n'abanyamakuru omu rurembo rwa Mbarara, David Mutatiina Bishanga ori omushugaanisa wa muzeeyi wa Kazi Foot Soldiers Brigade omu ihanga ryona, naagira ngu Purezidenti niwe nyomyo y'okwegaita kw'amahanga ga East Africa n'ahabw'ekyo ekintu yaakirire kurira aha nikigwa. Kubanza, ijo obu Purezidenti wa Kenya His Excellency Dokita Ruto ku yaabaire naarahira, yaamweta the father of the region. Politically, ekyo nikimanyisa ngu akakigambira omu mwoyo gwa East Africa kugira ngu yaaba atariho, nk'oku oreeba nyineeka w'eka ngu yaaba atariho yaafa, eka egyo oku ekubaasa kubanza yaaburabura. Na na Purezidenti nikwo we nikyo yaamureebiremu ngu twaba tutamwine eshaaha egi, East African Community neegaruka enyima. Ogu naagira ngu okujumburwa kw'amajuta omu Albertine Region kitetemiise ensi yoona obwe bamwe barikugyezaho kukiteera aha mutwe ngu n'ahabw'ekyo Museveni nakyetaagwa munonga. N'enshonga yaitu y'amajuta. Nimureeba orwo orunanka n'oru pipeline oku ekukwata ekagyenda ekaza Tanzania, bakaba bagiteekamu eby'obutegyeki ab'ensi yoona na hati recently atakagiire US. Abamwe bakazayo aba opposition batandika ku decampaigninga na munonga Germany ngu project egyo etakarabamu. Kwonka nk'obwa president bwe kutikumanya obukoryo obu akozesa yabahangura. Na hati obu agiire omu rukiiko oru orubaire ruri orwa Africa na America noreeba oku abaire oku bamuhaire obuyambi bakasayininga endagaano na America. Ngu purojekiti egi ekore ki? Egumizemu. Kurugiirira ahari Mutatiina, enshonga y'ezaabu eherize kujumburwa omu Uganda neyetenga Purezidenti oine ekiragiro kandi orikukorera eihanga. Twine efeeza ei baabariiremu trillion 13 za doora. Waaza kubara efeeza ei twine omu Uganda hati, obwe n'obugaiga munonga bw'amaani. Obukubaasa kuriisa na Africa yoona zitagarukire kushabiiriza aheeru. Haza nitumanya ngu abajungu ekintu ekyo tibakukikunda, bagyerizeho baahurira ahantu ahariho eby'obugaiga nibaba bahikireyo. Kw'okuba otaine mwebembezi ou bakutiina nawe arikumanya kubazaana, Uganda yaitu nitubaasa kushanga twaba nka Libya. Mutatiina aine amatsiko maingi ngu aba MK Project nibaija kushagika Muzei 2026. I'm sure ahabw'okuba nooreeba nikyo baamweteire stand by generator. Stand by generator abakugimanya ni generator egyo erikuba eriho kugira ngu amashanyarazi gaaheza kurugaho ezeho, automatically ezeho. Kwonka gaaba gatakarugireho egyo generator neeba etakwaka kandi tibikaayaka bibiri. Nooba waashiisha. So nabo nibakimanya nikyo bamweteire stand by generator. So nimpamya ngu nabo nibakimanya ngu 2026 President yaaheza agaruka nibaza kutushagika as we prepare for him also to have that chance of leading the country. Gaasha kwa Aiden Bataringaya.